eto taite ko irali bageri wa kero musike Paul Simbarati ngambi ya mono na ndembi ya mono kegima the president of the Republic of Kisii asoko tegerera amangana a contractors asekwanya ligente tangani twango kubuna bending bills twarolira abantu baito bakanira ekinege ntege tangani wachakire ko bakana wachakire ko rabali bakolete gasubia kuko bakana chibesa because abantu ba receive chibesa bachakire ko ira abana babo chi school to gwakira mbia mono egento gya kabere allotment erikwa nkobeka kere constituency a contractor yemo wanchira because bona gavana to kwana most of our contractors ibali sikochi site bagokora chigas from today into twarwanire chiseginaye for a long period of time, especially in monogeri twarwanire chiseginaye that got my brother I now extend gosengo kwa an olive branch nga my brother now moving forward ntoyiko chiko twara segiende onsi we want to invite you oiche stole we haintu toiche sole erinde another issue to ratware because mwanya bantu ngo twara bale shortcomings we will always because the constitution yetaka twanko yirigereri nkwala ira bantu ko karanse mesa erinde ba discuss amangana ndonsi amabe atokeire. So we will engage your government in terms of dialogue, right, moving forward. We will not be shouting to each other, but one muna toko chiko move forward etoko chiko karansa inse na gukwana na gukora mangana toko tebambi yamono omosike Paul Simbarati asoko tegerera na contractors banchira ndi batebire gasbono gukora nengia twa kwempresiri esama tukaya tigare toko chimotu tigatobamo egaiko gerege tutageta abantu baito banyora bagusia cross is service otwanyora naga iko kwana mangana ito tote yaba gusi bamanyenga intubune kiombe ya contractors association into atware meeting bana mambi na nento ari solutions asoma secretary yoma nato agokwanira kena ekirengo kora mwari baga akwanere abagusi baito asamangane county ito na contractors ekiro omugabano ito okabere aso etobisi omwesimi wa Paulo Simbarati aba contractor baito mbabwato obwabo bonge ekibano obwabo obwaerire igo abantu baminto bonse abagusi aba contractor bonse na bari bago suppliers bonse bibaito bari totenete gusiengima igo toko batebia account yaito igere ni save hands omorayo ito bwe county akorokunga Paul Simba Arati delivery si county ne yetu twins Kisii county ya Kerere bobe twins ipie tole bobe so Kisii county ya Kerere united twins ipie united and we nabotokorora magenderero bono igontagete koiranelio mo secretary no mo chairman no mo coordinator no mo patron ngambi yamono sana asinge meeting twatwara bono mambi a meeting yaite yabugata abantu abange but we decided that a few of us through press totebya abantu baito inkito igwana. Number 1 chisegi chiarwaniru ase myaka ebere yaitire lakini chisegi kino chialenga kurwanwa nchi abugate ase chiale gwanka koro lakini toigwana nde uniformly ngago chakira bono gochimotua igo tutagete tokore gasi yamo no musike Paul Simbarati ekiagera ororekanire omuntu utagete koira Kisii county to the next level.